Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Маэстройы фӕхуындмӕ гӕсгӕ президент Гаглойты Алан фембӕлд зындгонд дирижер Гергиты Валериимӕ. Народ Южной Осетии никогда не забудет, когда один из таких самых тяжелых дней приехали. Кадимӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Бынӕттон пенситӕ фӕфылдӕр уыдзысты 8%, цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады рабадты. Райсом Транскамы фӕндаг фӕссихормӕ уыдзӕн ӕхгӕд, цы у йӕ аххосаг? Завтра планируется проведение учений по отработке действий на Транскавказской автомагистрали по ликвидации чрезвычайной ситуации. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Мариинаг театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг зындгонд дирижер Гергиты Валериимӕ Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕуӕг музыкалон проект Раззагондӕр театртӕ-йы фӕлгӕтты. Гергиты Валерий ӕгас цу загъта Гаглойты Аланӕн ӕмӕ йын радзырдта концертон программӕйы фӕдыл. Обычно мы выступали там в Америке, в Японии, в Китае постоянно. Вот сейчас дома много очень делаем. Я, да, в принципе, доволен, что по количеству работы с молодыми артистами увеличили мы кратно, многократно. И дает хорошие результаты очень. Молодые певцы, молодые балеты, музыканты. Народ очень, очень активно ходит сейчас. Народ, видимо, перед Новым годом хотят уже какой-то и для детей, и для самих себя ярких впечатлений. Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта Гергиты Валерийӕн, концертмӕ кӕй фӕхуыдтой, уый тыххӕй. Народ Южной Осетии никогда не забудет, когда один из таких самых тяжелых дней приехали, дали концерт, посвятили тем жертвам, которые были, поддержали народ. Поэтому я искренне от себя лично и от имени народа республики выражаю вам огромную благодарность и признательность. Вы озвучили, что может быть в следующем году. В следующем году у нас как раз 15 лет. Конечно, очень бы хотелось, если бы вы смогли в графике приехать, поддержать. Там вас ждут. Нӕ республикӕйы президент Гергиты Валериимӕ ныхасы рӕстӕджы сӕрмагонд хъусдард аздӕхта Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы ирӕтты хайадисты фарстмӕ. Все ребята, причем очень приятно отметить, что каждый из них с чувством такого долга туда ездили. Все понимают, что мы сегодня отстаиваем общие интересы, защищаем нашу историю. Вот с таким настроем ребята, ну, к большому сожалению, приезжать не бывает. Да. Уый фӕстӕ беседӕ уагъд ӕрцыд ӕхгӕд дуӕртты фӕстӕ. Тедеты Роза Кусраты Тамерлан информацион рауагъд абон. Фембӕлды фӕстӕ Гаглойты Аланмӕ бакаст Моцарты оперӕ «Диссаджы уадындзмӕ», кӕцыйы байгом сты Дзӕуджыхъӕуы Мариинаг театры гастролтӕ. Бынӕттон пенситӕ фӕфылдӕр уыдзысты 8%. Уый тыххӕй хицауады уӕнгты ӕрдыгӕй рахастӕуыд уынаффӕ. Хицауады рабадты ма хорзыл банымадтой, фидӕн азӕй нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн ӕнаргъ медицинон ӕххуыс бакӕныны фӕдыл паддзахадон гарантиты программӕ. Рабадты ма цы фарстытӕм ӕркастысты, уыдон тыххӕй уӕрӕхдӕр нӕ уацхӕссӕг Базырты Стеллӕ ӕрмӕг. Уӕнгты рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ фидӕн аз январы мӕнӕ республикӕйы пенситӕ фӕфылдӕр уыдзысты 8%. Пенсиисджытӕн фӕфылдӕргонд пенси сӕ бон райсын уыдзӕн абонӕй фӕстӕмӕ. Ацы фарсты фӕдыл хицауады рабадт ӕрдзырдта социалон райрӕзт ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Плиты Агуындӕ. Ныры рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны пенси чи исы, уыдон нымӕц иумиаг сисгӕйӕ у 6108 адӕймаджы. Ацы нымӕц 478 адӕймаджы фылдӕр у ацӕугӕ азимӕ абаргӕйӕ. Он разработан в целях повышения уровня жизни пенсионеров и в соответствии с частью 4 статьи 5 Закона Республики Южная Осетия о пенсиях в Республике Южная Осетия устанавливается величина индексации пенсий на 2023 год в размере 8,03%, на выплату которых предусмотрены соответствующие денежные средства. Минимальная пенсия социальная составляла в республике 3984 рубля. С 2023 года эта сумма будет 4304 рубля. Максимальная пенсия составляла 9488 рублей. С 2023 года 10 250 рублей. Ӕрдзырдтой фидӕн азы финансон фӕрӕзтӕ хардз цӕуыл ӕрцӕудзысты, ууыл дӕр. Биазырты Стелла, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къудуты Лали, информацион рауагъд Абон. Райсом 12 декабры 9 сахатӕй фӕссихормӕ Транскамы фӕндаг уыдзӕн ӕхгӕд. Республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад сиды фӕндагон змӕлды хайадисджытӕм ӕмӕ бӕлццӕттӕм, цӕмӕй бахынцой ацы хъуыддаг ӕмӕ боныгъӕды уавӕртӕ. Завтра планируется проведение учений по отработке действий на Транскавказской автомагистрали по ликвидации чрезвычайной ситуации. Предварительно, значит, дорога будет закрыта с 9:00 утра до 16:00. Поэтому прошу людей, которые планируют поездку в Северную Осетию, планировать ее заранее или после проведенных учений, о чем мы тоже, конечно, дополнительно сообщим, когда автодорога будет открыта для передвижения. Кад ӕмӕ намысимӕ бӕрндзинад хӕссынц Хуссар Ирыстоны национ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы кусджытӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн исынц арфӕйы ныхӕстӕ. Сӕ архайды сын ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта президент Гаглойты Алан. Къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон ӕмӕ ведомствӕйон хорзӕхтӕй. Церемонийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕ у республикӕйы иууыл ӕвзонгдӕр тыхон структурӕтӕй сӕ иу. Уый арӕзт ӕрцыд нӕ бӕстӕйӕн вазыгджын рӕстӕджы 2000-ӕм азты райдианы. Республикӕйы бӕрнон адӕймӕгты ӕмӕ уӕлдай ахсджиаг объектты ӕдасдзинад хъахъхъӕныны фарст куы сӕвзӕрд, уӕд. Службӕйы кусджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ равдыстой сӕ цӕттӕдзинад. Абон бӕрӕгбоны кадӕн цытджын рӕнхъон ралӕуды сӕрмагонд скондӕн раарфӕ кодта службӕйы сӕргълӕууӕг дӕлбулкъон Коцты Андрей. Арфӕ кӕнӕн иу лӕппутӕ абоны бонӕн дзӕбӕхӕй сӕвӕд. Нӕ фыдбылызы суӕм иууылдӕр. Уастырджи нын ӕххуысгӕнӕг суа, уый дӕр ма уӕлахиз у. Сӕ службӕйон хӕстӕ цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй Президент Гаглойты Алан йӕ къух бафыста Республикӕ Хуссар Ирыстоны сабырад бахъахъхъӕныны тыххӕй майдантӕ ӕмӕ Кады грамотӕйӕ службӕйы хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кӕныны тыххӕй барамындыл. Цалдӕр кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствӕйон хорзӕхтӕй паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы сырӕзтыл дыууын азы сыххӕсты ӕмӕ ӕфсӕддон ӕхсары тыххӕй майдантӕй, ведомствӕйы риуылдарӕн нысӕнттӕ, кады грамотатӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй. Абон ма ведомствӕйы кусджытӕй цалдӕрӕн радтой радон ӕфсӕддон цинтӕ. Паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта ӕмӕ сын бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, дастдзинад бахъахъхъӕныны фарст у иууыл ахсджиагдӕр ӕмӕ актуалондӕр ӕмӕ паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы кусджыты архайдыл бирӕбӕрцӕй баст у бӕстӕйы сабырдзинад. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали информацион рауагъд абон. Паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы тыххӕй сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ кӕсут нӕ абоны эфиры. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фыццаг симптомтӕ фӕзынгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у медицинон уагдонмӕ бахатын. Нӕ республикӕйы эпидемиологон уавӕр кӕй фӕкарздӕр, уымӕ гӕсгӕ дохтыртӕ фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты. Ныртӕккӕ карантин баконд ӕрцыд бирӕ ахуырадон уагдӕтты ӕмӕ сабидӕтты. Уавӕр хынцгӕ уӕлӕмхас мадзӕлттӕ ист ӕрцӕудзысты ӕви нӕ, уымӕ цымыдис кодта нӕ исӕн къорд. Грипп ӕмӕ карз респираторон вирусон инфекцитӕй рынчынты нымӕц кӕны фылдӕр ӕмӕ фӕкарздӕр уыдзӕн декабры кӕронмӕ ӕмӕ январы райдианмӕ, банысан кодта республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ. Уый аххосагӕй Цхинвалы ӕмӕ районты скъолатӕй цалдӕр ӕхгӕд ӕрцыдысты карантины. Уӕлӕмхас профилактикон мадзӕлттӕ райсыны фӕдыл уынаффӕтӕ райст ӕрцӕудзӕн, уавӕр дарддӕр куыд уа, уый хынцгӕйӕ. Комитет Югосетпотребнадзора продолжает проводить мониторинг заболеваемости гриппа и ОРВИ по республике. В настоящее время отмечается рост заболеваемости респираторно-вирусных инфекций. Отслеживаем ситуацию посещаемости и отсутствия больных детей по гриппу и ОРВИ. В целом вот эти карантинные меры должны повлиять на то, чтобы заболеваемость среди школьников и детей дошкольного возраста снизилась. Коцты Маринӕ та радон хатт банысан кодта, зӕгъгӕ, фыццаг симптомтӕ фӕзынгӕйӕ ӕнӕмӕнгӕй бахатын хъӕуы дохтырмӕ. Каждый год превалирует какой-то штамм, какая-то группа, то ли это А, Б там, и так далее. В этом году в структуре гриппа превалирует свиной грипп. Уӕрӕсейы дӕр эпидемиологон уавӕр стабилон нӕу, кӕд 2002 азы фӕзынд COVID-19, 2002 азы йӕ ног хуыз омикрон, уӕд ныры рӕстӕджы та Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты фӕзынд афтӕ хуыйнӕг H1N1, кӕцы зындгонд у куыд хуыйы грипп афтӕ. Коцты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы вирус иннӕтӕй хицӕн кӕны уымӕй ӕмӕ кӕй фӕзыны улӕфӕнты. Ӕртӕ-фондз боны фӕстӕ та расайы вирусон пневмонии. Цӕмӕй низ ма парахат кӕна, уый нысанӕн ӕххӕст кӕнын хъӕуы эпидемийы ныхмӕ хуымӕтӕг мадзӕлттӕ. Ӕппынӕдзух хъӕуы къухтӕ хсын, хъахъхъӕнын хъӕуы ӕмбӕлон дистанци ӕмӕ бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕны, ахӕм бынӕттӕм ма цӕуын. Тереты Роза, Гӕззаты Ленӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Фарст скъуыддзаг ӕрцыд. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцӕудзӕн дыккаг скъолайы аварион корпус. Уый рагӕй сӕдзӕллаг уавӕры ныскъуыдтӕ сты йӕ систӕ ӕмӕ тӕссаг у куы ныккӕла, уымӕй. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр ӕртӕ азы фӕстӕ бацӕудзысты ног нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт скъоламӕ. 2024 азы райдайдзӕн горӕты дыккӕгӕм скъолайы аварион корпусы реконструкци. Ацы хъуыддаджы фӕдыл уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ дзырд цыд дзӕвгар рӕстӕджы, ӕмӕ ныр арӕзтады министрадӕн бантыст ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕнын. Объекты арӕзтад хаст ӕрцыд ног инвестицион программӕмӕ. В связи с тем, что инвестиционная программа у нас сейчас формируется в соответствии с определенными критериями, и объекты, которые мы включаем в инвестиционную программу, они должны удовлетворять этим критериям. В противном случае мы просто не сможем согласовать нашу программу, не сможем получить финансирование. Вот. И вот этот объект новый, он определенным образом, ну, не совсем под эти критерии подходит, скажем так. В связи с тем, что инвестиционная программа у нас сейчас формируется в соответствии с определенными критериями, и объекты, которые мы включаем в инвестиционную программу, они должны удовлетворять этим критериям. В противном случае мы просто не сможем согласовать нашу программу, не сможем получить финансирование. Вот. И вот этот объект новый, он определенным образом, ну, не совсем под эти критерии подходит, скажем так. Но после вот этих обращений к руководству республики была проведена определенная работа с российскими коллегами, обосновывающая необходимость включения этого мероприятия в инвестиционную программу. И нам это мероприятие тоже согласовали. 88 азы эксплуатацийы фӕстиуӕгӕн бӕстыхай ӕрцыд аварион уавӕрмӕ. Ам фадӕттӕ нӕй ахуыры процессӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразынӕн. Уымӕй уӕлдай ма скъолайы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ переменӕйыл куы рахизынц, уӕд астӕрд сӕ къӕхты бын змӕлын райдайы. Уый ӕмӕ къултӕ дӕр хъӕдӕрмӕгӕй арӕзт кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ. Вопрос не раз поднимался, потому что мы находимся сами в ней, как бы на практике с детьми, там 300 детей в этой школе учатся, и буквально даже не то, что на перемене детям пробежаться по коридору, даже когда начальная школа, здесь начальная школа проводит физкульт-минутки, что необходимо по методике, это бывает невозможно. Нӕуӕдзӕм азы кӕрон дӕр ма хъавыдысты аварион корпус сыхгӕнын, фӕлӕ бирӕ тӕрхоны фӕстӕ рахастой уынаффӕ уый бафидӕрттӕ кӕныны тыххӕй, ӕмӕ та дзы ахуыры процесс райдыдта. Ольга Михайлидийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕйраг бӕстыхай арӕзт у дурӕй, агуыридурӕй ӕмӕ хъӕдӕрмӕгӕй, фӕлӕ ӕнусон ницы у. Фӕстаг азты хъӕдын астӕрд ӕмбийын райдыдта, ныскъуыдтӕ сты ӕрмӕст агъуысты систӕ нӕ, фӕлӕ ма асинтӕ дӕр. Здание крайне неустойчивое, и я не эксперт. Я говорю как человек, который здесь работает, и с детьми, которые здесь учатся. И родители, которые бывают в ужасе от того, что этот потолок в один день обрушится на их головы их детей. Это очень страшно. 2025 азмӕ зӕронд аварион бӕстыхай бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕн ног нырыккон бӕстыхай, кӕцы дзуапп дӕтдзӕн ӕдасдзинады ӕппӕт домӕнтӕн. Черкъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ цины ӕнкъарӕнтӕ афтӕ ӕмбӕлдысты сценӕмӕкӕсджыты ансамбль Амонды артисттыл. Уыдон аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой цымыдисон концертон программӕйӕ. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы управленийы цур адӕмон ансамбль Амонд бацӕттӕ кодта ӕмӕ аивадарзджытӕн равдыста хыгъдон концерт, цыран артисттӕ сыххӕст кодтой ирон национ ӕмӕ Кавказы адӕмты кӕфтытӕ. Сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад равдыстой адӕмон ансамблы фольклорон ӕмӕ фӕсивӕдон къордтӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ансамблы фольклоры хайад Гаглойты Аланы къухдариуӕгадӕй нырма ӕрӕджы арӕзт кӕй ӕрцыд. Рагон музыкалон инструменттыл цы номыртӕ сыххӕст кодтой, уыдон хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой концертмӕ кӕсджытыл. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕм тынг фӕцыдысты вокалон номыртӕ дӕр. Се хсӕн уыдысты зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы артисттӕ дӕр. Абон амонды ансамбль диссаджы равдыста йӕхи. Мӕнӕ нӕхи ансамблӕй дӕр нӕ фылдӕр босыдыстӕм, бакастыстӕм сӕ, нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Фӕнды нӕ цӕмӕй мах дӕр сӕвджыстӕм, фӕнды нӕ цӕмӕй арӕхдӕр нӕ сӕ зӕрдӕ дӕр даруй ӕма нӕ фӕнды цӕмӕй арӕхдӕр дӕттой концерттӕ, мах дӕр сӕ Сочи поддержка кӕнджыстӕм, ӕмӕ культурӕ куститӕ стӕм, афтӕ имӕ кӕрӕдзи фарс куы нал уаиккам. Адӕмон ансамбль Амонд арӕх райсы хайад нӕ республикӕ ӕмӕ уымӕн ӕдде уагъд чи ӕрцӕуы, уыцы алыхуызон ралӕудтытӕ ӕмӕ конкурсты. 2016 азы та коллектив горӕт Ессентукийы хореографийӕ уагъдцӕуӕг 12 ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы рамбылдта Гран-при. Черкъоты Регина, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы рӕзгӕ фӕлтӕры ӕнтыстытӕн хатдзӕгтӕ саразын. Уый нысанӕн спорты галуан Олимп-ы уагъд ӕрцыд турнир. Хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдыста, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй. Спортивон мадзалы уыд нӕ уацхӕссӕг Уытаты Аленӕ дӕр. Ног аз Олимпы ахӕм номимӕ ӕрвылазон турнир уагъд ӕрцыд ныр ӕхсӕзӕм хатт. Ацы мадзалӕн йӕ сӕйраг нысан у азы дӕргъы аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйӕ цы сывӕллӕттӕ архайынц, уыдон ӕнтыстытӕн хатдзӕгтӕ саразын. Ацы хуызы спортӕй нӕ республикӕйӕн ӕддейӕ цы ерыстӕ уагъд цыд, уым хайад истой Хуссар Ирыстоны аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы спортсменкӕтӕ дӕр ӕмӕ сын уыд хорз ӕнтыстытӕ. Количество участниц у нас растет, уровень растет, как по художественной гимнастике, так и по эстетической гимнастике. Это радует. Надо отметить, что 2022 год для и художественной гимнастики, и для эстетической гимнастики был достаточно сложным, потому что были Олимпийские игры, и после Олимпийских игр поменялась программа. Поменялась программа кардинально, и нам приходилось, особенно первую половину года, адаптироваться к новым правилам, и все композиции были изменены или составлены новые композиции. Цхуырбаты Зейма ма банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр куыст бакодтой ӕрмӕст сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма тренертӕ дӕр. Турниры хайад райстой 5 азӕй 14 азмӕ кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕ. Бӕрӕгбонмӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ турниры уазджытӕм фӕуазӕг сты Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Уыдон сывӕллӕттӕн загътой арфӕйы ныхӕстӕ, фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинад ӕмӕ хорз ӕнтыстытӕ спорты ӕмӕ царды. Дорогие мои гимнастки, благодаря вам наша республика расцветает. Я в этом уверен, говорю всем вам. Дальнейших вам успехов! Спорты ацы хуызӕй чи архайы, уыцы сывӕллӕттӕй бирӕтӕ фӕнд кӕнынц тренеры дӕсныйад райсын ӕмӕ сомбон ног фӕлтӕрты спорты фӕндагыл ӕфтауын, уыдонӕн гимнастикӕйы сусӕгдзинӕдтӕ амонын. Я хожу на гимнастику 4 года, и сегодня я участвую в турнире. До этого я участвовала в соревнованиях, которые проходили во Владикавказе. Там я получила третье место. Я мечтала стать тренером, когда я вырасту, но я понимаю, что до этого надо достичь пока что и тренироваться. Спортивон мадзалы иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдыста, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй. Оттаты Алена, Гасситы Арсен, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 0 градус. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ӕз уын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр. Нӕ радон фембӕлдмӕ сымах та бакӕсут ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Плиты Агуындӕйы интервьюмӕ.